Nyob zoo na, tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj na, hnub no yog vas thib 14 yom, 2021 os. Es kuv yuav coj peb mus saib lawv ib daim teb zaub na. Es peb mus saib ua ke os, lawv daim teb zaub no nws kuj zoo thiab, lawv kuj cog lawv zoo thiab, zoo nkauj tas zog na. Es kuv coj peb mus saib ua ke, tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, pheej tsis muaj sij hawm kiag li thiab ces kuv coj peb mus saib ua ke na. Kuj tuaj txog ntawm daim teb zaub ntawm no na. Ntawm no yog Hmoob xeev Khuam cov teb zaub. Lawv ua zaub ces lawv ua li no xwb, ua ib leej ib leej ib leej pas ywg dej tib si zoo zoo cuag no xwb ces txog caij tso dej ces tuaj tso dej ywg rau. Cov no ces tab tom cog ua cov no na. Hnub ib kuv tuaj ces lawv tab tom ua lawv ib co zoo, tab tom zoo dej ces ntshe lawv muab dej pais muag tas ces lawv ua cov tshiab rau lawm. Lawv mas nquag kawg, ua tas tas xyov lawv ua ib xyoos no lawv nyiaj pes tsawg no kuj tsis tau noog lawv thiab, kuj tsis tau nrog lawv tham thiab. Cov pas ywg dej mas ntau tas zog, ntsuab vog rau pog nrad, ntau tas tas. Lub tiaj no puag nram no ces puav leej yog tag nrho teb zaub teb zaub xwb. Teb zaub nkaus na. Lawv ua phaum no tag nrho ces tau kiag phaum tshiab xwb, lawv tsis pub cia ntev li os. Nej tsev teb nyob qhov twg? Nej tsev teb nyob tid. Ib co ntsuab vog pog tom no lawv tab tom tuaj ywg tshuaj rau kom loj zoo thiab ho ywg chiv los xyov ywg tshuaj na. Tib cov no yog tib co zaub qhwv plawv, zaub dawb zoo nkauj tas zog xwb na. Ntau tas zog, ib tiaj ntsuab vog tom no puav leej yog tag nrho xwb. Lawv tau dej zoo tas tas, teb chaws no tau dej zoo heev ces thiaj li ua lawv teb zaub li no na. Yog tias tsis tau dej zoo no ces tej zaum koj yuav ua tsis laib zaub ib yam li qhov no thiab. Xaim dej mas ntsuab vog xwb, nquag tiag tiag. Thiaj ua lawv teb zaub no. Ob peb tug Hmoob pog tom no lawv tab tom ywg tshuaj rau cov zaub. Neb mus dab tsi tom ko los? Los no ib teg peb yuav pais tsev os. Lawv tuaj ua tsev pw thiab na, lawv lub tsev nyob tom tej tom no. Cov nam no ces nra liaj nkaus xwb. Nra liaj mas ntau tiag tiag, qhov no puag nram puav leej liaj liaj na. Pais qhov no puag tod ces pais rau xeev, pais rau xeev na. Ho rov rau tom kuv qub qab tom no ces pais Phooj Xab Vam lawm. Pais Phooj Xab Vam uas tshav pob xeev Khuam loj tshaj plaws ces nyob Phooj Xab Vam na. Puag tim lub roob es nej pom ob lub sawv ke puag tim no ces pais rau sab Thaj Thoom Thaj Vias, pais rau Thaj Xim, pais rau Paj Xas, mas pais rau Vias Cas na. Ho pais rau roob nram no rau sab tom no no ces sab nram cov roob loj zog dub zog tim no no ces pais rau Xais Xum Npus lauj, rov qab mus rau sab puag Looj Ceeb lauj, puag tim Nab Nyos lauj, Phu Npiab tej ntawd na. Tej roob hav ntawm tej no mas twb yog lawv tsis ua teb kiag, yog lawv ua teb mas ntshe du lug tsis muaj ntoo yam no li na. Nyob rau peb sab teb chaws ces yog nyob ze zos no ces ntshe lawv twb muaj teb tag. Cov Hmoob no mas nquag tiag tiag, xav mas ua zaub ib xyoos ib xyoos. Nej pom dawb vog no ces tib co hnab es ntim chiv nkaus na, cov no ces ntim chiv quav nyuj los ib co yog cov hnab ntim chiv quav nyuj tab sis lawv muab w rau cov zaub tas ces tshuav cov hnab lawv muab pov tseg sab nraum no. Ib co yog chiv quav nyuj, ib co yog chiv quav qaib phab na. Ces yog zaub yog tias koj rau cov chiv quav qaib phab no ces nws yuav zoo heev na. Cov no ces xum lais lawv rau chiv quav qaib phab ntau no lawv hais ntawd thiab. Quav nyuj tej no ces lawv tsuas rau tham mab das rau xwb, lawv rau chiv quav qaib phab. Lawv yuav ib npag chiv quav qaib phab no ces lawv yuav txog nto li 100 tawm 200 hnab chiv na, coj los rau mas thiaj thoob lawv daim teb no, lawv hais ntawd. Rau qhov tias daim teb no yog muab laij tag nrho mas ntshe yuav tau li thaj tsam ntawm 1 hais taj ntau, 1 hais taj txawm tsis muaj 1 hais taj los yeej yog xya yim cuaj laij tej na. Rau qhov tias puag nram lub tsev liaj puag nram no los thoob plaws no, puag nram cov ntug liaj no thiab haj tseem yog puag pais rau puag tom qhov uas nej pom es ob peb tug Hmoob ywg ywg puag tom no thiab na, ntau tas tas li os. Thiaj yuav chiv no ntau ntawd coj los rau thiaj txhua cov hauv paus zaub thiab cov zaub thiab yom. Xub ib kuv tuaj mas lawv cov zaub ntawm qhov cov dub dub no, ntawm cov tsis muaj zaub no, xub tas los no kuv tuaj mas tib co zaub qhwv plawv tab tom qhwv ceev ceev thiab zoo nkauj tas zog no cov no. Tiam sis lawv muab rho pes muag tas ces lawv twb ua cov tshiab no rau lawm. Lawv cov zaub no lawv muag, tus tswv yuav ces tuaj yuav kiag ntawm tej zaub no ces lawv muag pheej yig xwb na, lawv muag ib meem no yog xya yim phav tej ntawd pheej yig, tab sis yog tias lawv coj pais muag lawm no ces lawv muag kim lawm. Lawv xav mas tuaj pw zov thiab, lawv tuaj pw zov thiab. Thaum cov zaub loj ces lawv tuaj pw zov. Li ntawd na cov phooj ywg, ua tsaug nej lub sij hawm uas nej caum kuv tuaj saib lawv daim teb zaub ntawm no na. Es ua nej tsaug ntau nej lub sij hawm na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo. Cia seb tag kis yog muaj sij hawm no kuv coj nej pais saib qhov dej kub dej npau nyob pem Xeev Khuam no na. Leej twg xav pom qhov dej kub dej npau nyob Xeev Khuam ces npaj siab tag kis ho caum kuv thiab, tag kis peb mus saib ua ke na.